Ҫитес эрнере пирӗн ҫӗршыв чи сӑваплӑ уявсенчен пӗрне, Ҫӗнтерӳ кунне, паллӑ тӑвать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене ятран асӑнса тухӑпӑр. Унччен ял-хула таврашӗнчи, шкул картишӗсенче асӑну лапамӗсене тирпейлеҫҫӗ, скверсемпе парксене тасатаҫҫӗ, палӑксене сӑрлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Энӗшхӗррисем ҫак уява кӑҫал питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑйсен аллипе туптанӑ савӑнӑҫне вӗсем Мальвина Петрова корреспондентпа пайларӗҫ. Чирчкасси таврашӗнче пӗтӗмпе сакӑр ял. Унтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 451 ҫын салтак тухса кайнӑ. Вӗсенчен 127-шӗ кӑна таврӑннӑ. Апла пулин те нихӑшӗн ячӗ те манӑҫман. Палӑксем лартса, уявсем йӗркелесе ҫынсем паянхи кун та вӗсене астунине ӗнентереҫҫӗ. Пӗчӗк те илемлӗ Энӗшхӗрри варринче те ак савӑнӑҫлӑ хӗвӗшӳ. Туслӑ-варлӑ пурӑнма вӗреннӗ халӑх хӑйӗн пӗчӗк ҫӗнтерӗвне уявлать. 36 килтен вӑрҫӑ хирне ӑсаннӑ 34 салтак ятне малашне Вячеслав Марков ял хастарӗн пуҫарулӑхӗпе лартнӑ ҫак вӗр-ҫӗнӗ палӑк упрама тивӗҫ. Унччен ашшӗсемпе аслашшӗсен тӳпипе туяннӑ пысӑк ҫӗнтерӳ тивлетне пайлама Енӗшхӗррисен юнашар яла кайса ҫӳреме тӳр килнӗ теҫҫӗ туя тытнӑ кинемисем. Мӗнле савӑнмастӑн вара, савӑнать. Ҫакна курмасӑр вилмерӗм ӗнтӗ-ха, кунап та. Хула та курса вилес пать нумай пурӑнса. Капланса килекен савӑнӑҫне сӑмахпа ытарса ҫитерме кинемисене йывӑр. Вӑрҫӑ вирчӗпе аманнӑскерсен чипер ҫӗртенех сӑмахӗ урӑх йӗр ҫине куҫать. Улттӑ-ҫиччӗри ачасем уя тухнӑ, пучах пуҫтарнӑ. Тата тыр вырнӑ ҫӗре илсе тухнӑ вӗт, ҫурлапа кастарнӑ алсене. Хӑвӑр, хӑвӑр. Хам та кастарнӑ, халь те паян кун та паллӑ пур. Вара хӑшсен ачисем вӑрҫса кӗрсе катчӗҫ те, эп калап, пичче салтакран килсен те, ма та вӑрҫӑр-ха теп, эп те киле кап теп, мам вырас килмест тӳр. Кӗрес те ӗҫлес пать, ӗҫлеттернӗ. 73 ҫул каялла вӗҫленнӗ ахӑр самана ахрӑмӗ Нина аппин чӗринче те ахӑртнех ахлатса тӑрать. Вӑл 10 ҫулта пулнӑ чухне сӗмсӗр тӑшман тӑван ашшӗне ӗмӗрлӗхех туртса илет. Аттен пиччӗшӗ Василий Андреевич пулнӑ. Вара вӑл лаша кайса килчӗ те вара ҫӑрванче тухса, илсе тухса карӗ. Вара вон пин кайиччен стел ҫинче стакан пат талса карӗ, сӑра стаканӗ. Талса карӗ те ҫак анте хир ҫинче ӗнтӗ антесене амӑш патша. Марье, Марье, пин анне Марье ятлӑччӗ. Марье, Марье, Марккана ан кала, стаканни ларнӑ ҫӗрте талса карӗ терӗ. Маркка не знай, тесте килейрет те килеймест терӗҫ. Пилӗк пӗртӑванӑн ачалӑхне Гитлер эшкерӗ вӑрланӑранпа 3 уйӑх та иртмен. Авӑн ҫапнӑ вӑхӑтра хура хут киле килет. Курӑксем ҫинӗ, калап мӗн? Умма хырнӑ ун чухне. Умма хырса ҫӑкӑр пӗҫернӗ ӗнтӗ ҫавсемпе пӑрмах умма хыранӑ. Алсене кассарса яраттӑмӑр пӑрмах умма хырса. Умма ҫӑкри ҫисе пурӑннӑ. Мӗн ҫинӗ урӑх? Ҫимелли те пулман. Итлен-итлен те ӑнланса илен. Ҫӗнтерӳ тути ытла та йӳҫӗ, пурнӑҫ вара ҫав тери хаклӑ. Ҫакна пурте эпир чухласа илсен ытларах пулма та тивӗҫ асӑну палӑкӗсем. Уйӑх ҫути ҫутӑ ҫутатать иккен, ун ҫутипе ҫӳреме пулать иккен. Ман чуна савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев.